各位同學大家好，呢節我哋會睇下 Period 2同 Period 3嘅 element， 即係佢哋嘅 melting point 同埋 electrical conductivity 嘅變異嘅。咁而呢兩個嘅 property 嘅變異呢，同佢哋嘅 structure 啦，同佢哋嘅 bonding 啦，又或者呢係個 force between 佢哋相應嘅 particle 有關嘅。咁所以呢，我哋會分3節呢嚟到睇佢哋嗰個嘅變異嘅。咁首先呢，就係 giant metallic structure 啦。咁喺 Period 2入邊呢 giant metallic structure 嘅 elements 呢係包括咗有 lithium 啦，同埋 beryllium。而 Period 3呢就有3隻，分別呢係 sodium、magnesium 同埋呢 aluminium 嘅。而 electrical conductivity 同埋 melting point 呢，咁都係主要睇同個 delocalized electron 有關啦。咁我哋呢就先睇下呢個 electrical conductivity 啦。咁佢哋嗰個嘅particle 呢係關於 delocalized electron。咁而 delocalized electron 喺 giant metallic structure 入邊會出現啦。咁由於呢 cation ion 係唔識得喐啊，所以呢delocalized electron 呢先至係唯一一隻嘅 particle 可以控制到嗰個嘅electrical conductivity 嘅高低。咁簡單嚟講呢，如果佢哋係有多啲嘅 delocalized electron， 咁 electrical conductivity 當然係高啲啦。咁所以呢，如果我哋掃過去啦，由 Group 1掃到去 Group 3， 由於呢嗰個嘅 number of delocalized electron 係多咗，所以呢，我哋話呢 electrical conductivity 呢係高啲啦。咁呢個呢，就係佢哋相應嘅邏輯啦。咁至於 melting point 咁又如何呢？ melting point 呢係睇緊嗰個嘅strength of metallic bond between cation ions 同埋呢係 delocalized electron 嘅。咁所以呢，有幾個重要嘅 property 係會影響到嗰個嘅strength of metallic bond 嘅。咁第一個 property 呢，就係假如 number of delocalized electron 多咗，咁當然啦，嗰個嘅metallic bond 嘅 strength 又會大咗啦。咁從而呢，影響到嗰個嘅 melting point 就會高啲啦。咁所以呢，如果我哋由 Group 1掃到去 Group 3同一個 period， 咁嗰個嘅 melting point 呢，就 in general 一定係上升啦。而第二個最主要嘅影響呢，就係嗰個嘅 cation ion 嘅 size 啦， cationic size。咁如果個 size 大啲呢，咁我哋話呢，佢哋嗰個嘅 charge density， 即係話呢，大家係同一個 charge， 但係呢，佢哋嗰個嘅 particle 嘅 size 呢係大嘅話呢，個 charge density 當然係細咗啦。咁如 density 細咗嘅話呢，就會令到個 metallic bond strength 呢係細啲。咁最後呢，嗰個 melting point 呢就會係細啲啦。咁所以呢，如果我哋由 group 任何一個 group 啦，由上而下，咁由於呢個 size 呢係大咗，咁所以呢，最終呢嗰個 melting point 呢係細咗啦。咁呢兩個呢，就係基本嗰個嘅解釋同埋呢佢哋相應嘅一啲嘅 factor 啦。拜拜。